Wayah mental ngibing sana, wayah mental. Terus. Hah? Ini bilang cuma orang dia. Mintaan mana nonton mana? Dan beli rekam tadi. Ya? Dan tunggu tadi rekam. Baru ini mana hari? Juni, Juni, Juni apa? Dalam tahun. Tunggu tadi. Yang? Juni. Juni. Oh, Juni. Juni. Bulan dalam orang si watang orang. Kan? Juni. Iya, udah Juni. Iya, balik. Balik. Ya? Juni. San, san. San. Juni, Juni. Oh, Juni, Juni. Juni kan. Juni itu Juni. Juni pindahan. Aduh, ya, Agus. Aduh, ya. 889. 8715. 9730. Hendra. Gedé itu. Hendra. Gedé-gedé itu kan. Beli? Oh, apa? Uripan ya, kan? Uripan. Oh. Iya, gitu. Tabanan berarti asli gitu. Ah, Windu. Mana? Ayo, udah ini turun, Kak. Tes. Tes. Mara maan laban mi. Cak! Dengeling, dengeling. Ci. Ci. Nang da gelem, da gelem. Ci. Ada yang pendek. Cuk. Pas lemet. Ci. Angkat pendek. Cuk. Ci. Cu. Ci. Suwun. Cek ngadih nang masuwun. Cek gelem ajak magamel, padahal cek tewek-tewek sen magamel. Jumah, pemuda jumah. Aduh, sing ngakini. Sing mangang ling kepeteng mecil ape. Lah, pipis SPP sing mabayah ulian mayah meli apa adané pulsa. Yén nyak té kéné demen né cerik-cerik jumah, pemuda jumah melajah magamel. Cewek abesik-besik né tanggung sendiri. Ngelah arak né. Hah? Oh, pasti. Asal demen, mak melajah magamel, jeg sing ba demen kén mabuk. Yén demen mabuk, panggul apa nguyang bareng. Kali yén magamel to pesan namping arak Betara Kala to. Oh, sebenarnya lucu wong gitu kan ini. Cuma ambil mecel apa, yé, nah, arak, whisky, sorong ni gitu, yé. Nyap ni suruh balik, barak kok mata ni. Nguyang banyak main-main, jangan nang. Kanti sep apa ini? Bung Abang Madrid, saka tadi pegat, sakan umah lagi kanti itu ya. Amat wayah-wayah cerik-cerik jani. Ngudiang cerik-cerik jani demen mecil ape. Letek lantas uling nu umur 2 tahun, bejek doang gajin sing nawang urup. Nawang sing urup. Jeg saget suba dueg main ape. Raga ané nawang urup bisa kalah ke cerik-cerik jani. Apa ngranang? Tugas mémé né, biang né, ibu né sedeng mobo to. Jak berangkat mecil ape. Di tengah basah né, baji né main ape. Inget lantas i déwék kén sato pido. Prabu Dastarasta ngudiang pécéng, ngudiang buta. Sawiréh dugas matemu semara Ida jeg ngidem rabinné, lahir Ida pécéng, buta lahir. Rabin ané kedua lantas buin. Jeg jejeh matemu semara, jeg kuning semeng lahir Pandu. Ané ketiga lantas lahir Widura, ulian matemu semara, makesiab, makelejang, batisné kelejek. Lekad perot. Begitu satua pidan. Wawan Parasara kéto masih lahir. Lekadné kéto. Begawan Sukri. Déwa Ratu. Makana mangsa kén raksasa. Padem ajinné. Rabi ba ngastawa Widi, terus satu Betara ngudiang tiang sengsara kéné, lén tiang beling, lén tiang kalin rabi, terus ngastawa Widi, emas okohé, jeg luar biasa, jeg dueg kuikan, jeg nginut pamargin Ida Sang Hyang Widi, kéto. Jani buat ledek jerit-jerit jeg dueg main HP. Asal ada nak jerit-jerit jani demen maling, pidan dugas mémén beling bisa demen maling to. Dugas beling bisa main chattingan gini, mamitra, jeg bin manak né, bin mamitra kéto. Kéto asa. Ajiné raga kéto. Né guna ngranang raga nungutan jamané jani, yén sing sastra tua teng. Yén sing sastra anggon bongkol, anggon ngidup pangraga. Dasar anggon ngisi injun kal gumi. Nyak teka penyakit Covid, kira né kéto teka. Apa anggon nangkal? Muné ya pidan. Betara Kala somya, kemudian Betara Kala lahir, magenep versi. Sawiréh Ida Betara Siwa matemu Semara di Sandikala dan sareng Déwi Uma lahir Sang Hyang Kala. Ada ngraosang kéto. Dugas Ida makeber malila cita di sisin segara, di segara Ida matemu ngranang mas. Kala di cinang kadén saja beneh. Ida wéto ngranang bingung. Ada kala jani nyusup dianggo sariran manusa. Cara jani badini di jagat Kediri Déwa Ratu. Nyak latik. Gelem sing pegat-pegat gelem, sakit sing pegat-pegat sakit. Begitu dangin di jagat Kediri. Apa né ngranang? Sawiréh ilmu ané sing kena ba nulih, né sing kena ba ngrasang, sing kena ba nepuk. Né ngranang. Abesik ulian pelih ngraos, pelih malaksana, prasida gumi becik né déwék tepuk jani buktiné wangsul. Kedirah Diah Ratna Mangali Déwa Ratu. Tong pantes mara uliang amonto tersinggung, kéngkén sing tersinggung, nak bisa, nak wikan lantas. Di sisi akéh angin ngelempar penyakit, ngentungin penyakit. Di kéné-kéné, boy déwék. Inguh ati ban puyung, pangrasa sing nawang. Apa adané ngastiti bakti né? Saja sing saja sing ja tawang. Lah adi bacara yo Tut, kita kada lakuna jelema. Tut, ai Tut, jago ngene Tut. Dini ya koné bena dadi talenang, pang dadi talenang bareng-bareng lah. Kal melanin gumi, ngaé gumi pang tegteg, pajalan pang rahayu. Tut. Situ. Gending-gending awak Tut, pang sarung jejeh. Ya, diastu namun né keberebah jagat, pang saru, pang sing ngenah. Nak ning orang ada, gin sing ada, nak mula tuah manusia. Sawiréh manusia, aduh. Wéh, pinaka mami, mami itu lén sing kén Ibu Pertiwi, Ibu Pertiwi rabin Ida Sang Hyang Widi, ané ngotuang, ané ngadang sarwa ada. Waduh. Kasahanan. Iya, Déwa Agung. Di pertengahan balik. Kanti tuah. Urip cinungutang, Ida Sang Hyang Widi sané bawa kabaos dari para manu. Pertama utang ke Sang Hyang Widi, anak bawang. Ning ngranang mawibawa sangkan kaweruhan ada dianggo sariran. Mawetu sangkan ada sabda bayu idup. Tapi kayun jemen mriki, mriki santai. Nah, dija mrika. Kéngkén ter kéto. Nak margi, nak jalan, nak dah. Dot nak liwat aturan cara raga apa dicekel akun jalan ngigel nih. Tadi betadi nih. Medal wong ditu. Ning dia lah, kau dia malu. Ning dia ngelah cucu. Tegak, tegak, tegak. Yang bagus lah. Tegak. Nah. Oh. Nak bos semua tu negak lindungi tu. Kemana lindungi? Raga ke limbusan masih di jam 3 malam. Pertama kali aja. Aku dia. Tapi sing kéké rasa semangat Ida Dané nak tinggal. Nah, tu yang mana bakti Ida Dané banyak ring Ida Batara. Bakti ngaranné. Maciri, nah ini subakti ini sesuunan. Nah, bersuang malu banti sekena. Ya, tawon. Oh, di mana langsung, langsung. Dan itu, waktu siang tuh. Jadi masuk ya semang nih. Sugra tiang betén bunge. Luung jak Tri Sedaka ngajak telu bedur. Tri Sedaka. Nak calon melinggih bina kawan. Dadi ceruk empu. Betul. Au. Mih. Iya. Ugra sira adané? Putri. Hah? Dia nak nyebeng kita makenyem nah. Komang. Komang Berarti Putri. Komang Berarti cepet cepet Putri. Demen ngigel. Adah. Harus demen namanya nah. Nah. Gila. Kasuk lemang. Wah, saja, saja, cara gending iki mau ngono, gitu, gitu. Suara ada yang menguriku. Aku memicu. Oke, guys. Oke, guys. Indra, Indra, Indra. Yogi, Yogi. ci kelemah. Kelemah, kelemah lawan. Ngoyong, jam tengah 4 nih. Jelas. Do tiang anggon gaé jero. Ci demen. Sing ci demen, nak menen pada semangat satu di jong alis ke. Semangat. Pang tetep oké nih. Oh, orang. Sakit perasaan tuh lu. Gendut ini lu. Aduh. Nas melengis. Man bagus ini, gue temu om jalan. Tuh nak gitu nah. Kan boci Agus. Agus, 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 Agus. Agak gundul sedikit. Omong. Men Agus agak gundul sedikit. Ah, sedikit kan nung sibuk gitu artinya. Ben bedik cang apaan deh, repotan cang lagi ben sampuk nu. Atah apa nih sampun sih? Oh, permisi. Bisa jaga mamung, ente lagi gunting mati. Apa nih gunting sih, Dun? Neng. Pun lagi si suah, lagi si. Man si jilid suah, bungker suah kedék perjani. Ada gitu? Mun ya man si jilid suah, kan di nasi sing lagi suah. Amat ya sakit pasang suah kedék tuh. Dén malu. Beli ajak cang ngayah ke mui bang kuda beli. Sing met-met ngacak timpal. Kondén ngacak timpal, ibo nas buluang bang beli, beluang nya di jelema. Mun di jelek cang. Sing madan arta sugih di gumi. Itu tuh. Pin orang besugih, pin luung labok, pin main kemo, pasti beli milu sing montor cang malu. Atas. Pin orang besugih dari beli, kemudian numpang sing montor cang, jalan nih berkemo kikir. Lah lemang ngalih pipan lah gaé bang mitra pin kekén beli motor bener sing kita. Iya. Ngigel main ki mesti jemput kepayangan. Pin negak di mobil di muka negak batis di bawah sandal besi dan cicing. Nah ini berlangsung ke masakan sekan nih. Misi bejemput liangi bemotor sekian. Kemudian dulu semotor canggih. Iya. Orang ibu juga dari jelema. Cek di muka umum, Pak. Aja menurut orang ibu juga main gini, gak sama sandal. Tuh. Apa tuh, tuh, Bang? Nang biang bawa sandal, pang ada main saluk. Ngajak, Ci. Kok gue main seni, bener ngigel sing sandal. Cing gue seni. Dini dimui. Cing saja. Ada sing saja. Yén saja dini gue seni, cang cau paho. Apa? Yén saja gue seni, cang cau paho. Yén saja gue seni, udah cang upah. Paho. Aneh ngupah dini. Iya. Sing ada ngupah nih. Lantas sing ngidang beli kamen cang nih. Dah aja beli kamen cang disapot cang sama gitu. Iya. Iya, hampir. Buat abang gitu sih mobil lu nah hadap nah, yang sapot. Mun ada cang mobil apa nggak nyempot beli mani ngigel di pedongan. Cuk, sakit hati cang ingoh munyin. Sakit hati apa? Ci nyemput cang uli di payang, apa ci main? Bener saja apa sih? Saja. Men bener saja? Hah? Cuk, jelek cang otang ci dini. Luung nih di cang. Luung saya inget cang. Apa? Ada montor ci kedini. Bener? Singgah montor ci di Seromina. Dija dulu di Seromina. Di dagang lengis sih. Pertamina yang. Atau, oh, Pertamina. Au. Singgah kamu. Kan montor ci ini kencang yang lengis. Ini yang lengis. Cang. Motor canggih. Ji kuda yang beli. Atus. Ji kuda? 100. Ji 100? Men ibi kuda ji lebih pipis. Tak ekat. Beli kerap lain jo. Udah RPD. Jani kan cang ngayah nih. Ngayah? Nu cang utang beli terbelah. Benar ngayah, jadi cang terbelah, kan bang ngayah nih. Tidak sino misi sari. Benyap uliang cang 100. Beneh né ci jani ngemang cang bin 50. Kayang teka bin ngigel bin bok, kan bin uliang cang bin 100. Hah? Yén sing ci ngemang jani bin 50, teka ngigel, yén bang cang ci 100, kan ci utang 50. Yan bang di kuda? 50. Ah, yang ngigel. Maksud ci? Mun sing ngira bangun mulia. Wah, pulas di balai banjar, eh. Nak cang beturun mungkin ci. Boy beturun, dan mawin, dan ketua ngomong. Ini berdua memerkak. Merkak aja nih. Ada di berdua, ada di bersaja. Kan ngigel menguyin paling polon nih. Lah kija ngigel dija bengui, dija bengui. Ngujang kesembung mula semara. Mana montor cang yung sini? Montor cang wak bulu sing montor cangé. Berarti kan kayang ci paling. Au. Ya, mudah-mudahan ci satuan ci ban ci. Men cang nak cang ada supir kan. So. Aja. Dan saja bener dua igel cang malam. Wah. Nah, hotel. Kalau po ci, tenang maci. Dan yén wék kulitné nasib lulangin ah. Nah, nyam milu masih montor cang nah. Kalau kutang ci cang. Cang mau ngerti to, ci kaliban, ci tebak ci tobin. Padok, padok, dok plar, padok plar. Cang mau ngerti, ci ke padok nyemak kendang. Oto. Tepuk sing tukang kendang. Dan lampu tolih bener dadi pergi nang ngigel. Cang sing ada nolih lampu. Apa nolih beli? Nasi. Mun lampu masinar sing nasi. Sinarné mental sing matan cai. Kok kikir nepukin ci mun. Halo, Bapak Dila, Pak Dila. Murah, cang. Nang murah. Tuh, ya kok kikir hitung nih. Nak bener-bener apa? Nih, bungkar gedé. Adi gitu. Engkén. Adi bisa ngidang meli mobil, meli sobrat sing ngidang. Nak cowok, cowok. Langur tuh, langur tuh. Borong, borong. Sekan, Dek. Sekan, Dek. Adi celanan cepor dojin. Ngena-ngena dah. Mula lemu-lemu awak di dia. Lunas ya pico dik nih. Nang johong di tangannya. Sekan, Dek. Eh, ada pico rambutan. Oke nih. Rambutan. Marampe tuh, Yan. Rampe nih. Yang barong muncul duén oleh karpet. Mun yén sing kitang sing nyak cara barong, baru kitang bangké ah, sakit. Menyem. Coba cibuk kene, nu sing mental soca ini. Contoh kal barong. Sing kal barong cang menang. Wih, amat agat sing mapalunas. Ngenah matahari to, Nyen. Ngenah matahari, Nyen. Barong, barong. Bulan gedé betang. Oh, ora cuma dagang aja terang bulan. Terang bulan tuh. Cak, cak, cak. Nah, oh, makasih. Hei, nah, cale barong, Bang, aduh, tulen. Lah, ayo pas atak tuh. Cale barongé, Pak, aduh, tulen. sing kena balonge. Nang bang beneh cang apa-apa. Suksema. Jak nyem, sing mula jak nyem. Nyén sing nyem di gumi. Nyén sing bodoh di gumi, terutama di gumi, makejang nak bodoh. Ah, sing ngraosang nak bodoh. Kemudian melinggih balen nak bodoh. Di bodoh di gumi, di bodoh misalnya ngaji santriwati. Harus raga bodoh, mudoh né madan kepatutan. Dah mudoh né madan boya-boya. Tongos bodoh pang sing. Ada tongos bodoh. Dija? Di sekolah bodoh Sang Hyang Sastra, di banjar bodoh Sang Hyang Pengabdian. Bau ini para petlan, jadi urip pang luung, pang bisa raga matur. Jadi nanak nini, jadi dia orang sing bisa bahasa Bali. Kadung terlena dengan bahasa asing, dadi belajar bahasa asing. Dadi belajar nusa, kalau bahasa Bali pang sing tawang. Gitu. Contoh, orang juang di apel upacara bendera. Itu nangon bahasa Indonesia. Pang bisa bahasa Bali. Cang Bali. Cang bahasa Indonesia. Iman bahasa Bali sih belum aman kan. Dong sombong, buktiang munyi malu. Dong angkane bedua, ngadian angkane bebisa malu. Mana? Tegarang? Kan. Artikan ke dalam bahasa Bali. Penabuh siap suwi bisa nenggong. Apel bendera 17 Agustus. Kepada pemimpin upacara, maju ke depan dua langkah, serong kanan, belok kiri. Gerak. Suwe. Sing minum, sing minum, yo. Duit skin warm. Apa madan? Ngapa cang masih ngerti bobon beli? Kepada pemimpin upacara, maju ke depan dua langkah, serong kanan, belok kiri, gerak. Amah tuh. Klik matan bos bisa. Majeng ring. Tadi misi majeng ring. Kepada pemimpin upacara. Tuh, majeng ring. Tiang bendera. Pemimpin upacara. Pengurus odalan. Ko arep, ko bujungawan, duang tapak. Ngerare. Melang aci ngorto. Nah. Pemimpin upacara memasuki lapangan upacara. Pengurus odalan ngeranjing ke genah odalan. Pemimpin upacara memberikan hormat kepada bendera merah putih. Pengurus odalan. Mungkin pengurus odalan. Mungkin pemimpin. Nah, nah, nah. Pengurus odalan. Menéang tangan. Majeng ring gitu. Kepada bendera merah putih. Hormat. Gerak. Majeng ring. Nyén? Sang Hyang Kobir. Makipel kemanggo teng. Ngeraris. Tegep. Gerak. Jejak ngeraris. Pemimpin upacara membacakan teks Pancasila. Pengurus odalan. Ini pengurus odalan. Nah. Pemimpin upacara, pemimpin kan pengurus. Nah. Upacara kan odalan. Pas. Pengurus odalan ngwacén ané kéto. Pancasila ané kéto. Tuh. Pancasila. Lo limo aja lega. Beceki kaya. Cing. Liak gondrong, liak gondrong. Eh, cang liak gondrong, ci liak gundul. Adi cek limo aja lega. Pancasila. Limo aja lega. Satu. Ketuhanan Yang Maha Esa. Asiki. Ko Betaroan. Ané pinih agung. Dua. Ko kalih. Kemanusiaan yang adil dan beradab. Ko jelemongan. Ané matimbangan. Betul-betul. Tiga. Telu. Persatuan Indonesia. Indonesia ni mabesekan. Empat. Papat. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan permusyawaratan perwakilan. Bas liu. Adi misi bas liu artinya. Jangan repot. Oh, deh, deh. Empat. Papat. Kerakyatan. Kebanyaran. Yang dipimpin oleh Hikmat. Ané maurus. Lima. Mama, tes dulu. Hei. Lima. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Free memory. Pemimpin upacara meninggal lapangan upacara. Pengurus odalan mati. Nggih. Pengurus odalan. Mara suud maca Pancasila mati saking pemimpin aké kéné. Bisa kan pingsan. Pemimpin upacara meninggalkan lapangan upacara. Oh, pengurus odalan mati di pengurus odalan. Sing meninggal, sing Wayan, meninggalkan tempat Sudiro. Seseken ngaji ngomong. Pengurus odalan makaon saking genah odalan. Ini ngaji seken motor sih, ini becang beneh. Istirahat di tempat. Sisi rumah sisi. Istirahat tempat. Gerak. Ngoyong di tongosé ngeraris. Upacara selesai. Barisan dibubarkan. Odalan puput. Porerodan samrat. Maksud sedikit. Di zaman porerodan samrat. Men nak mabaris, busan mabaris ke ya merero. Porerodan. Bubar biasa. Oh, bubar tuh kan samrat. Mesti diorin. Taji. Nah, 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 tepat. Ah, Taji. Nah, ini pengurus odalan. Ada pengurus odalan. Dengah nama lu pasti kan nyén lah suara, eh. Pengurus-pengurus ngodal yang serup cang péléng sini nah. Ini B16 ngaji. Ini amplas, amplas pacak cang paku cang bungut cai nih. Pakai paku bungut sini. Cang ada sing milu na yan aja. Nah, mai bawa paku, mai. Aliang cang wong nah. Dia ngaliang cai, oh. Kalau goreng sama ikut. Kéngkénang cai ngoreng sing misi lengis. Iya, tadi nanti, eh. Nyé. Nih, iya nyuwun daksina keplok. Kali lengis. Jabak jag keplok lagi jadi. Aja. Titiang gong kondén ring Ratu Gusti. Ondén, ondén ni. Kusumayang jagat kerta. Ya dah. Jak benyah, dan benyah, dan mau bludut dan dia mocé-mocé gitu, kan. Nah, benang sén gong, sén gong. Nah, ketimbang bungut cang pagi, cang pagi lo betul gong ni. Rari, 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 cang, nyang, cekap, pom, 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 pom. Cak pakai bang, bang, tiga pakai begitu gong. Oh, iya, bukan. Si koplar. Iya, misi si koplar, koplar, gamelan itu. Pak koplar. Pak koplar. Pak koplar. Aro si jang jangi jangir, aro si jang jangi jangir, kopiah enco de gerai, sabiang biok, hei, hei, kayak peresmian pekan. Si koplar. Cing. Oh, sing bang, ya kadéné. Sira puniki, mana siaga untuk jalan berdebat tetangguran ruwene. Benar, benar nih, benar nyin kadén cai. Benar, benar, benar sira lah selat langsip pantan tiang luang matur. Rakriyana Patih Madri nyin kadén siji. Rakyatna Patih Madri. Saja benar. Ah, kini bos orang-orang. Dagang bakso kadén. Patih Suladri. Patih Suladri. Rakyatna Patih Madri, lan. Céngcéng kenan. Nah, pang kéto mara kanggo. Nah, sing tong matajen kan ini. Mulai ya. Nah. Oh, sudah lah kendong, kan. Ampun, Gusti. Pang maciri wibawan bener nih, tetangguran beleganjur aja. Beleganjur. Tempat beleganjur, eh. Beleganjur. Mengwi dari tahun 90 tidak pernah terkalahkan dari Banjar Guling dan lainnya. Mengwi selalu menjadi maskot Kota Badung pang tawang beli. Sing kalau beli orang bumi bumi gudang seni, gudang seni, bungut bagi gudang seni, gudang garam ada tuh. Adi orang sing Mengwi motor angkot tadi. Motor angkot. Maskot. Oh, maskot kada cang angkot. Belum kena sih coba gambar. Tang tuh, tang tuh mau ngebak ngabut pacak tuh tang. Pang, pang itu, pang itu. Yang beleganjur ceng-ceng ciri khasnya. Ceng-ceng. Telang deng dong lang cek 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 jeng gitu nak cai. Terus itu tabang tabang tanah lot ceng-ceng jadi ceng-ceng di Badung nih gede. Ceng-ceng. Cicing beleganjur nih. Cicing apa nih? Mana beleganjur liwat cicing ada sih cicing dong. Gong kebiar aja, gong kebiar, gong kebiar. Cererang cererang nih, nih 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 pakai cererang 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 cengit cengit. Semar peguling aja, Semar pegulingan nih. Tring nyang nyar nyang caweran. No, sing ban nyang suling kamu. Nyek niki dok ni beri sekan gong cuma angurin ada sakan gong isi apa? Nah. Angkelong aja lah, angkelong aja lah, angkelong. Nyengling nyengling. Ya gong Semar peguling tuh Yan. Yan kebun angklung cing nyang nyeng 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 nyeng. Bapang bisa ngepel gitu lah ya. Eh, kebun sembong lan bun bumi. Begitu. Bang maciri jani tertata kesenian dini di Mengwi. Kengken bencai, beleganjure pang slogan di memunyi, gede beleganjure pang semangat. Gong kebiar, gong kebiar. Semar pegulingan nih. Angkelong, angkelong. Masaut, lantasan beleganjure. Gong kebiar nih, Mak. Kengken budi jan megambar nih. Sebenarnya budi tali. Cecak kesep, cecak kesep. Apa kesep-kesep? Kesep. Dangdut di didian lo. Madung beleganjur, Semar guling, madung gong kebiar, madung gitu munyine. Sep. Kesep. Sep. Sejarah Bang Edem Surya, sejarah Komang Jarikum. Cak juk, cak juk, plar, kita bingung sini. Pas. Tuh, kamu. Ya kan, jadi? Jago sih. Nah, bombong. Gustai. Wah, pahit si bungut si Gustai. Pang, pang wibawa medal, medal. Naiknya cai tuh, nak biasa munyi lione ke kita. Gusti. Sampun surup Sang Hyang Baskara Dipati. Medal balung Gusti. Titiang bedak kalian deh. Oh, dah. Bungut, Ci. Usan urendo pulas. Lah, munyin, Ci, ya. Pulas. Bawa patung ada pulas masih. Iya, ini. Main dong. Senyum. Ya, kan, kan, Ci. Oh, itu. Mana tuh baca ngalih? Nah, ya. Sekarang saya kuat, kuat itu, kuat itu dong, si Banyu.